wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Józefa Drozdowska. Przeznaczenie. Każdy rodzi się nad jakąś rzeką, by odnaleźć w niej prawdę swojej twarzy. Każdy umiera nad jakąś rzeką, by móc dopłynąć jej nurtem do morza i w nim zgubić swą twarz. Augustów, 22 czerwca 1980 roku. Różaniec. Splata ręce z niebem, godząc to, co ludzkie, z tym, co boskie. I modlitwa zdaje się przysiadać obok fotela, zatulać się w skostniałe kolana, oczyszczać usta z każdego marnotrawionego niegdyś słowa. A w oknie, po każdym ale, staje anioł ze złotym liściem ognia. 5 października 2001 roku. Cerowanie biedy. Dzień ku końcowi ma się dobrze. Z zasosen słońce obroniło się chmurą. Po stole chodzi długi, syty promień i przeciąga się, jakby był kotem. A ja ceruję biedę, chociaż słów mi ciągle brakuje, nici supłają się, coraz mniej mam zieleni. Dzień ku końcowi pachnie wieczorem, zbłąkana ćma potknęła się o parapet, w miejsce promienia cień wyciąga szyję, niechcący igłą w duszę się dźgnęłam. Ceruję biedę. Słucham wiatru za szybą. Nici supłają się. Coraz więcej mam pod palcami czerwieni. Czytał Bogdan Dmowski.